Bueno, ahí han armau una de, bueno, que yera el show. A Guillermo, Guillermo también habla, que ha dicho que no quiere hablar. Mañana. En el guinyote. Vale, pues cuando queráis. Ya. Pues la chent choven, cuan, bueno, fa unos anyos, yo m'acordo fa unos anyos, pues que incluso cuan yo estudiaba, que mucha chent, pues, se'n iba, bueno, estudiaban toz fuera, pero luego o encontraban trabajo fuera, se quedaban a vivir per allí. Y de unos anyos a esta parte, pues, han habiu más chent que o s'ha casau, s'ha chuntau, que se'n ha veniu otra vez enta Fonz. Y entonces, pues, también han creciu, han habiu más, n'hai más críos, la escuela s'ha fecho más gran, pues, bueno, este anyo en la escuela n'heba 70 críos. Incluso también ha veniu a Fonz a vivir chent estos últimos anyos, chent de rumanos, n'hai alguno, ucranianos, y, bueno, s'han integrau muy bien en la escuela, con los críos de Fonz, incluso alguno también, a veces se le escapa alguna palabra en foncense, alguno d'estos d'afuera. Y, bueno, ixo, y aquí, pues, van a haber trabajo en Fonz, n'hai chent que traballa, chent choven que aún traballa en agricultura, con los tractors, tienen un pastor, s'han montau ahora lo de la quesería, que también chent choven, pero otros, pues, baixan a traballar a Monzón, por ejemplo, yo baixo a traballar a Monzón, o van a Barbastro a traballar, pero van y venin, o sea, baixan, subin a comer, tornan a baixar si fa falta, pero el caso es que vivir, vivin en Fonz. Joder, que ya no se me ocurre nada. Perdón, que he cortado un momento, que no se me ocurre nada. Sí, pero Cosas que se faigan. Es que me meto nerviosa. ¿Qué? Cosas que se faigan, por ejemplo, que la chuventut ahora ya no solo se supedita a traballar en el monte y esto, sino que, o sea, sí, qué cosas fa la chuventut pa seguir vivint aquí, o sea, per qué? Pues perque, yo qué sé, l'APA, pues, fa cosas. Sí, cuando quieras. Sí, pues también en la escuela. Espera un momento, que te pones, ponlo. Vale, ya. En la escuela, el APA estos últimos anyos ha organizau, pues, se organizan actividades extraescolares, pues fan pintura, vienen también uno, bueno, viene uno de Monzón que enseña pintura, vienen a enseñar música a Fonz también, este último anyo, fa dos anyos, algunas tardes que van los críos. El APA también ha empezau a organizar. Ah, joder, se acabó la entrevista. Pues ahora he pensau yo.